الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم الحمد لله سيدا هيروتو فإن الله سبحانه وتعالى في آخر نرولي هيروتو من على من فلالا خام بين سبب ما في اليوم الجنسة ولا قولوا يا فني البين بسون غارو تلي ورون نولي غنو بي إن شاء الله ونلا سنتا بين ديما سوما بين تبابو غارو 4 mois le 18 2021 فإن الله تعالى في suin timako alaga no gambenyi alaga no gannyalni wala alhamdulillah ben barakoto noto ngafanya memma tibabo garola am ngaddati di gaba ayna allah taala fa menala men fulala ge sababa yambulu wa nasungo alaga mutambenyi alaga ngulu kolea kende ala ni limane ala ngasenga sungaron ke gadafa ni gadafa alaga mutambulu ni alaga mutambulu ayna la fe aka ke sababu men sintelna tel bela duwar janna wono o sebala le nyala ko ken nyanni wala mena duna no qur'an tafsir wono insha Allah taala bismillah mbetango nyina Allah taala la akantelna tel be kisi khantanga kabo seytana toroma o menketa kurla bum fenti kabo alala hinno be goto ala ganel kisama nam bismillahi ngansisi Allah taala to barkamala arrahmani dunane mala bolingo tigolemo ison taala ni labato ego ala konte to nyati ni labato arrahim la harahina karakara lingo tigolemo ko ke mu'minul nye ala ganel joto nam suratul ghafir wal ma'al gafiru suratul ghafiru nolemo yafo soro bo o gono bi ni sura ni be killa wa hamimunu ha sababo kya sura worowla abe joki te nyola abe damto mu hamimuti inshallah be dunna olul gono bi ayna la falagam be sabab mala suratul ghafir ya fo suro nam ajigita alla kila khatu makka sigola o khatre mambo makka folo kana sigi madina nam ahayo be kafuli me nyogoma ata damu to la tabula banwala ko benta tansagi ani haya lulu o lebe suran gono ayina ala fe ala ga nafa dimani barako nam hamim Allahu a'lam bi muradihi bihi hamim Allah taala le gani haya lon kala nyini ngolon ka gotolo nam tanzilu alkitabi agonu qur'anan keta jigi fenneti nam khabo aladula man sabalemu ala alimi long be long mansolem nam ghafiri soran ta ko le felenti makano sayyid soro ko wulidla ghafiri ya fa badun kelem zambin junubu toluma ya fa badun kelem alati mu'minul ma ya fa mu'minul ma alam ya falan yalma nam wa ghabili alam mutabagole duti tawbi tubola ni rela sage Allah taala ma kan nimisi ko katinya lingol nyinin kedra ngane ni ke barola ala samutenye alam ya muto ya abakom tubo mutam mansolemu o alanti ala ganna Allah tubol muta menu tinya tambulu ala khayni senu yan yalbulu nam shadidi aka hoko o mansale duma hulo ka khole o kotala ka khole ali ighabi tajudu saradula mansale dumu ni manso ka tubi imela sagi na rete gota hulo ka khole wala de o le mu jahnaba bedrali ngabuluje wonte fi khamaje ko tinyal kalalu ala ganal kisi nam zi tawlin ewa alamu mansale dumu zi tawlin fonisire ba dunkelem alam fonisire baleti anyingo ni ajago benye ati fonisire alwa ka hero dialma nam marigi sinteje fona keta o alanti khatago alamma bebe labana jele besagi damu jelet la ilaha illa huwa ilayhi almasir man sakote sinteje sawone dugote ni wosi o tigiyano
hadan fenlu tigiya tonyala ko na kata alati ko alanje de dan fen bebe ko palagela sagi kasi jele harna ga tray mantare nyola harni bula te nyonya do ko musaya ji magan ke nyame be bula le nyonya le me bebe la sagi le gasi alama na ma fenna ni mu fenti yujadilu fi swalul be sosolo kira Allah ta'ala al-Qur'ana hayola alala nin kharam fein ibe magani ne soso ka ke faniati ma fenne muninti yujadilu ibe maga soso lokol maga kele gole ngota fi ayati Allah qata ala al-Qur'ana hayolma nam illa fona keta iqalo mogomende nolu fisir walata fala yakhruruka khanna malasa few muhammadu ta khanna malasa takhallubuhum ila yelema molla fil bilad galolu kono allah taala ba fe gamon fo ma yujadilu fi ayati llahi ay alquran imanni qur'anen kele ni mankele few ni qur'anen hayol man soso imankele mo sibulu illa allazina kafaru fo fisr wallulu menu ala ko onte tonyati wolel qur'ana muta ha kele allah taala ko alla kilanye fala khanna son yakhruruka ete muhammadu khammala sawleten kannege mutoke takhallubuhum fisri wallo ni la ni sen ni la ni soton ila yelema la fil biladi gallol kono ina fal nyabal nyamma occidentonu fo qabla americainu la fo qabla na fatafina arabun fan wa belem ya dante ni fisri walla setigo ba beto ibe maga duna yelema nya bema do ay kila gongola kha khanna nya boy fe ila o duna ma yelema nganne malasa e konte fanu jinyame kafiro la duna ma yelema mo khannan te islamul malasa safe janga mo kika mala santo nyamem nam kazabati faniyante ya loketa hakon ninuya jamala nuhu na jamaa ke fanoti wala ahzabu ul mujama balet wala ahzabu ani jama kika menu ben ndulu goma ol be hamita mantonga be khamiri be kha alla benga tagela kilama wala sa kila dim faga anin kelota tonyano fe wajadalu takelo asosolu kolongo tawol magateto shitoke bil batili faniya de malo no fe limu gamayudi hidu khaboiloke bihi nim faniyati ala haqa atonyata gadafil donc ko ikika ka tawnyanne allah taala wala fo kadhabati li qablahum qawm nuhin wala ahzabun min ba'dihim nuhun namol nuhun ke fanoti awani jama kika men tambi nuhun tambi ngo gofe menu nata ul beghala ben kanyini kila kila dingul faga iqasoso lo dubta wal meqete to sidi faniya sinsin no le gan duguloga wala saqa tonya la boy o roke na fa akhazatuhum mbejele fa akhazatuhum ala khanim mogonu kilimo kilinde mutabili ighabi ni yangan qatoti ayangan qatoki khanim be kafuli mamuta na nyaajo mama altanu maje ba nyame alala yangan qato keta nyame fa kayfa kana ighabe alma alala yangan qato janata nyame harun ni ato harunalu fir'auna hamanulu fo qabla lutuni samudangol lamol lawol mutata nyame alma ngoje gane alala ko nakarta ala yangan qato labanta nyame na abeni nyakilima ala tegeta alala kuma khawla khabe marigidla khata mogolma menu fisra walata ikhalo wolu tasuma dunkelelmo allah subhanahu wa ta'ala golefo wa kadhalika ni nyakili nemude haqqat kalimatu rabbika imariga ala lakum khaw o la tegeta olma o wajibiyata ala alladhina mughulu kafaru menu fisra walata allah ta'ala ma annahum khafo fisri wallanu khalonde ashabun nari tadun kelelmu ala khanal kisi na e khalo mo menu nolu be nyun no kela
la rusila anin fengo fendi menu be asemboto olu bebe subhanallahi fokera nin tantoti imariga ala la tantola ebe denkenyali ningo alanti ebe ya fanyino kera mogolu ye menu la taala la isa fontigo fereloke fengo benye hinnola anil longola ega yafa mogoluma menu khela sagi khaneta alama isagi ta galala silo la batu wolu kisita yanga toma memu jahana batati ni mu melekio lenti melekio dolel ba Allah taala bulu o melekianu o lelbe ala ya fanyinina mumini beto be kafle ngani o melekia la ko ma hore jenti Allah taala ko allazina ahumu menu mulma melekio menu yahmiluna la arsha ningolel be la rusi nyundi wa man hawlahu ani hinna melekio menu be la rusi semboto be yusabbihuna wal bebe ala senu ya foga bihamdi rabbihim ni marige ala la tantoni ala hinnoti wa yu'minuna bihi o melekiyanu be lalin ala lebe denkeni ala ko ala mukilinati o imandangoma wa yastaghfirun o melekiyanu be ala ya fanyininga lillezina mogolunye amanu menu be denkeni ala la dukuloga besi jenon ninto ni lata ala la limana abara beto ko melekiyo la ala matara anila ala ya fanyino isin si jato melekiyan ba ala tarale mu fala isafu rabbana entigi ala wasiita yiri woke fereloke kulla shay'in afere fengo benye arahmatani hinno di fengo bema wa iliman anil londo e ko di jombeto bema faghfir ita ala ghayafa lillezina mogulma tabu menu re khola sagira tareta alama wala mo tubita ila tubo ko yali wala mo junubu la ni bota kono tanke kha tubita emela sagi junubu ma isi dunni meleki alla ni ala ya fanyini to ala ya fa mogolma tabu menu re kopa menu re la sagi imanda ngoma wa tabau ighalabatulo ketugo sabilaka ila dinola wa ghihim ala ninu kiside azaba yanga ngatoma al jahim nolem jahannaba yanga ngatoti ninu kisi kabwama wala ningi alam nin kala nyal ben ala ga kenyan ni nam imeso to arsa melekiyan sa fontigi ala ni mo on la dum arjanna kono même musigulati arjanna me ni ga laydo tenyi ani mo ni ga nyano ke ni mo on falto ini nonol to ani bogulolu e khalete ifa itamu mansabale ila ki tolbe bendi wala harbi ametrianom bete se nya folo dole be anofe o xamma mi ala trianom bete non ta dinye na tariya me mba afolo folo nyame menu garanta dondi sa famno me mo mankara wal mo mankurano le temi ala lañi no famno wala lañi no dolel bala allah taala o melekian betule son tugu duwa wala inte danna duwa ke ite tubi ba o klinyende isa grafo rabbana ntigi ala wadghilhum ni mogonu ladun jannatin ila arjanna gono adinin o me musigillati allati sigillame wa aditahum ni te go laydo ten wo kenye wa man anira ke mogonye salaha mogo ga betema oke mogo ga nyanno ke min abaihim o ala joynu wulu bagolto ifama fawlo mogo ke ta fa beteti mogo ke ta dinna batu bagadi e kha sila betola e kha sagira hinnan kolnye o dunde de wa azwajihim ala jongol futu muso menu jila batu khasongi la mol ma khela batu e ko dulu kafi maje wa zurriyatihim ala jongo mendu dingo jalo anno fala siloga e godu kafu fama arjanna gono innaka ete ala antal aziz itele mansabati al hakim ila kito bendi ole maja alam mansafoni shireleti ni hayan ko mudi mogo ndi ni be hadama dinyala ni taga hero dosto iba fe fa dosto dua dimbeto be iba fe na do sotato iba fe ira muso futu ni musu be ku iba fe ga dingo soto e we ba fe dingo dulu rela heroje o la wulu ba beto be ba fe
ka dingo la hero je bo dimbe to bedu ba fe na ga hera o hera soto ani afania awulu bogol ni amusunya dingo lo ka kato wala nam zalikum ni men felenti tensa alo haloni tumana menna ni ala ke kili khega ke kilinti isi fi sra wala alama na fo tariqa doka fo alama isi dengeni awala ikhalo kito abeba ala lenye mansa khoto talimo ewa mansa ba Allah taala ba fi gamen fo zalikum ayyul azab ni yangan qatam menni ala janga ko mo fotende bi annahum qalun ni yangan qatan ne keta sababu ti khel ifis wal khay yangan qata ikhanin ne bara dunato iza tumomenna du ya Allah ni Allah taala khay gangu wahadahu khay hake kilinti kafartum ni gilita kana ala magha ala ke kilinti kafartum isi fis wala wa in yushrak bi ni ko khay doka fo alama tu'minuna isi songoma kadengeni awala fal hukumu ikhalo kito be lillahi aba ala lenye ala aliyi man sa qototalimo al kabir man sa bumma ba nam huwa ikhalo ala alam man sati yurikum khaytatilla ala kabakolu aka jigidoke atelunye khabo sanna ara jige no musanjiyoti amanke khomiro sikenima fo naketa mogoti yuni bunu menu be ko palagana alama Allah taala ko le fojan huwa allazi yurikum ayatihi atalem man sataba magala kabakul ni ala dalilu kendol bo khayitanna wa yunazzilu lakum minas samai akhala jigi kabontel ni sante rizqan no le musanjiyoti wa ma yazakkaru ni sanji ninni kabakunu manke mogosi waju bagoti de illa man yunibo fo menu ba fere kopa aswole nafano me mogo hajunte kopo magasi alama sanji jinala le ni kabakum be jinala atenta ma fella fuiti na alo alabatu alo gono to ya alanye dina gono harino mambe fulan ka folma na arafi u qoto talo keta bunyalula mansa alla rusi batigo dula abe kilo kera alla wahayula khabwala kunyalla khadi mogoma men khadia khabwala jongolto wala sabaga bagalo sike lunna kumbe nyogo ya lungo Allah taala ba fi gamu fojan agogo arafi'u darajati Allah taala le mo mansa qoto talingoti sifayala bunyala darajola o be ala lenye qadiyala mu'minul ma zula arsi larusi badu kelem yulghi ruha o ala ne bala wahayu kila wala be kilo kala ruha la wahayula min amrihi an yala dino kunyalla ala man ko di nabi nyuma ma wala ko di kila di ma wala ko di mogoma yashau men gala fandia min ibadihi ala jongoluto li wahayun ni kila dinya ni qur'anan di ko mi ma munti li yunzira wala se khabaga bagaloke e khalasla loke mo khulasla yawma talahi kumbe nyoko nyalu jongolu ni alabena la lola lume face à face khuma jongolu nyen jani ka siwo kenoga kha fe ga ninninke e kana ninninke wole mu yoma talahi be nyoko nyalu na yawma hum ago ambemi yawma hum ago ila olungo ole mu lunti barizuna kilinkili lobe na la kela wol ma bangelo be kela nam duguli meke ala mawulu khabo mogolto fensila abe jonye maro bilui abe ala lenye mansa kililem karabo dunkelem nemo hayati memu hayaslanya bati Allah taala go yawma hum mokhonu la lungo no le mulahara lungoti barizuna kharijuna min quburihim
allahu taala sina khadama dingo bela bo khala lo kenoga ala qulu la yakhfa alayhi ala yakhfa ala allahi minhum fusi me dugu ala mawlu fon fenga dugu la dugu jugo to la soto khaburuto kutanin goto mala sa bela wuli baro fon fenketa ame dugu alama allahu taala ko liman lil mulku al yawma asinyini ngalo ko bilui jonta mu kutigiyati jonta mu maroti jonta mu seti kol be jombulu lillahi ay ko be bala lebulu besile sagi o ko bala lebulu al wahid man sakili al qahar man so membe karabo kala ala ga herol karabanye nam o lungo le mulunti sarasike niyo be sara ni fenti men waliya tonyoli meke ni luinke ala agatari fesa lola olu fesa lo agatari kujaw allah taala jango fa al yawma tujza kullu nafsin ole mulul tilungo me niyo bebena la sarala bima ibe sarala ni fenneti kasabati men waliya men bara ole mu bara beto li hadama dingo gake ba kele fanenye bara jago duni gake ibodu kele fanela parce ala be tala jongo strala ila ke talen do ila ke tan fe wala kroshi o rabben ala ko tugundi la zulma al yawma tonyolinte jewolu ka fo nsiku do dono leku khatre mangoke wala ghira ku beto do ken sho mutela ayi o dunte jewolu inna allaha ikhalo ala sari'u ala khatari al hisab fasa lola ala fasa lola khatari ala ganni altanya nam wa anzirihum ni mogonu baga yawma lunna al azifati nomu azifati silanya balunti e baga luna lungo me musilanya balunti ni wole mo lahara lunti walma takama kole ngolungo nam agolun kesa je silanya sike dusukungolu lada isnake alahana jir kango kono kazimina ijote limba allah taala wa anzirihum ni mogonu baga yoma la azifati silanya lungonya walma yoma la azifati ni ole mutakama kolon walma chunga olunga izi tumana menna la harakenoga al qulub isi dusukungolje lada ala bataje ala hanajira walma lada dusukungol sike o dulaje ala hanajirin ala ni dusukun la kiri bulu kezimine sa fo gal dimingo ni dusukaso bulu dusukun sike rabena la bola dafanna na ala ha manke few to nyoni ke lalu nye ho khaninte khandibe buluje ala a manke ko surnal dum ba bebulu no sila batu la haralunga wo manteje isi sila sonno mo sila fasi fo xabo goxula xana bo xam fronton la xo ole be kala la haralunga xo olu manke mo signé ni sa tagatre bu tognolo lela e sa tagatre hajun talama xo a manke tognoni ke lañe min hamimulemu xanunte xandimamba xanunte menna me ta ko re so do a téléphone be sala jani mo xol xana donc xo lu ngo xanunte nte mo bulu wala xanunte ande fendo mandi de mais comme bi dro kanunte yakenu alhamdulillah dro ako wala shafi'in ako surnal dumba gante bulwolu yuta'u ko surnal dumba ko sila batu misali ala ni ko do dunte tanin do te sasa isi tare kharfa doma o si bulanya khatare surnal dum no tante surnal dum o sa fa banta nya fatema donc o menjanga fo ngela ko mo mete ken nya banta na nya fatema o la batuta jongo la batu eteme atata surnal do iteme bata donc ala ko lu wolente je wala safiin surnal dum ba dun teje yuta'u khono ni na talo ala bata khatre ke takkujo ko kelaleti ko ala si wala batu khafo karsani bantana e wa banta ko mantato nam ya'lamu al-ghalon allah ta'ala ghalon khainatan abejam fo kalama al ayun nyake se dingol la jamfo ya'lamu kha'inatal a'yun allah ta'ala be nyake se dingol ni ma fele lolu xero men be tegela xe ñoko ma fele xa ñoko jamfa ko abo o khalama nam ala be fembe khalama membe duguli
dusukungo kono ala be fembe khalama membe duguli dusukungo kono nam ala ikiti jongol ni nyogonte tonyala e khalo mugomenu ni gabatuloge fen na menta alati la yaqduna kitin takela nim fensi de wala e khalo ala o fanfan melo mansolem dusukunna jeta mansolem membe baro kala dusukun wala allah taala o la harakenoga ni ngeño taraje allah taala benna lagana ki to le tege jongolu ni nyogonte to nyala olu mo menu ka fen ko te batu mente alati e khalala olu la yaqduna bi shay'in fa kayfa yakunu shuraka allahi olu fuinte tarla ulbulu ka sababo ke e xamun menta ka kafu alama olu kitinte olu nyefona ta jana bagono dungo taala kan nalu kisi inna allaha qalu ala samiun melo mansolem fengo bela kuma khangola el basiru jo mansolemu ni wale ya beti la hala fengo fembe kala anya ba bela na yalla o yasiru atalu me tagamaba dugu gulunga alqa feleloke nyaajo mamma nya memma labanta mogolu labangola menu keta jani alugana e keta olu lo kole makangolti fankola e khanolu tu dugu guloga nta olmutata bizunubihim ni la junubolti amanke lunye khabo ala bata mi waxin hukum membaga bema kebo yanga katana allah taala go alla awalam yasiru yalla telman takama balmo wayasiba atelman takama dolman taka france dolman taka amerique dolman taka arabu jamano lo gamba saudi alba alman takama dugu lo gamba alla gallol ni nyogonte ngal ke takama atelman jelo keba nya memma mo ko menuga ala soso ni manso ala kuoma olu labanta nyame o besigi da bela fatafin jamana arabu jamana sulaga jamana fata koy jamana aba bela mo ko bartu wala ko nyaaje o bela ban o kata nyame ma sigidala mogol bo khalama agallu mesengo ni agallu ba beto ala ko o mo gonu labanta nyaadi min qablihim janim khakom makangol nalonya kanu khatara o mo ko yadali sagum baganu de hum wolu ashaddu minhum wolul fanko ko khole katambi makangol la ndamendu di jambe ni ngamba ala koma kida la wato kison ne ba ni mo ko men benta wole dul fanko ko khole katambi telaw me ala ke bela tambi khaboje bon telu sin jigo la min to kambitu allah taala ko ke ifanko ko bunati quwwatan khulu khole yala bunyani janya ani kendeya o mendi tema anta tel bi mo bulu anta makangol bulu makangol la kida la wato du gafsantel tibi wa mendu sagunta kil jani kila kana o dulu khulu ko khole ga kila la wato mo golti allah taala ko wa asarahum o dulu khanno ba mentu ila no balu fil ardi wal tadugulo mi re yala harbi tourismul flenti misra lu jamanu la firawna la bara qoto harbi boji takala kala o dolu kan sasale adangol boji kala dolu gulo kan sasale xeje ani la sigidla qoto wole ma ko inolu i khano baleltu asara le munoti wa asaran i khano baltu fil ardi dugu guloka fa aqazahumullahu me obeni atala ke besoto ni halagodi ni yangan katoti ala mamboy gande bi zunubihim ni la ala sosoti ani reban alato wa ma kana lahum amanke nyendu tumana men yangan katanata minallahi khabo aladula min waqin o kumbe mbaga isotono ayanga katanna sagi nin sa alote kilimo kilindin dala mo man soto ala sagi abesata na zalika ni foli menfele e khalo ninu dayanta din tala fala aha kanat aketa anatani nu bema ila kila dingolu enin dalilu bangeli ngolu e be fisri walata ala ganinu muta e khalo ala man saqulu qole aka jagu tajiru sarala de
maja Allah ta'ala ko min mo na man boy gande ha zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat ninu bela nabi mo ni la kida dingol nata ko mo ko nye sankika kika idolu reba fa kafaru be fisri walata fa akhazahumullahu ala duna taymuta yanga ngatola innahu qalu Allah ko be nyame khawiyun aqulu la qala sadidu akhajahu wal ma kan ala fan ko qole ali ikhabe tajul sarala nam tonya dengani ala nga Musa ki bi ayatina ninna qur'ana hayolti wa sultanin anin dalilul mubinun man be bangeli aha qulu diama ila fir'auna qad fir'auna bata ani hamana wa qaruna ani qaruna olu firawna la jamaate moto khafo ko atamu mu'mino lati amma dugu olu firawna tun safa na gafa Musa jangana jambi atumme fere sotono ngadi Musa o agodi nam khaydo re kantu o be denkeni ali o mu firawna dunke fandole to koto mwala aha yaktumu dugulo ke ala limane ala ataqtuluna o atal be fagalo le kelaba isi xe fagaba xe men go khate tigimu alaleti to nyala dunna tamma ani dalilu bangeli wal nata khaba mari gidla wa in yakun kankata ke ziban ko fanolem abakhenga ala fanyake naketa otonya tigolemu aisa toke fensi dola fengome no asotoloke e halo ala ante kandari kala mogolla otigo eketa tinyali kelati anin fano sasandi sarto do ben du wono Allah ta'ala men foja Musa ni wa khala rajulun qaydo khantu mu'minun o kambe denganiali abelale alala min ali fir'auna dunke dolem me o khen yaktumu aka dugulo ke imanahu ala limana be duguli nante bangeli o khoye hakili tigiya no kulon la ataqtulu rajulan atal simu muta khafaba ay yaqula rabbi allah aman dogote fofago khamari gimu alaleti aw qad ja'akum bil bayyinati adun nin dalilu bangeli wonnat a janga kaba ko menke jang kaba ko nintere akana e gumuna kala gumala o be kala sati kanna fangol bemda nin dalilu dogmandi dire na hablo duma ay khoya nin be mu dalilti ani dalilu dogmandi mana asagi takayitana khonin sangulu ko alale khada e wambe be laling ala du ale alale ko dantel simada bo o be mu dalilti membe bangeli khanin dalilu bangeli wonnata min rabbikum khabo mari gibata wa in yakunu keziban ndeke man ku gote jeni na ko fakalu ku beninto na gatra fanolem falihi kazubu ala faniya doro ni amasibo abe boy dale xam teke ma fa kunje ha bo wa in yakun sodigan menin to nyati gole dumudu kida dingolem yusibukum fensinantel soto ba'du allazi yu'idukum mo tambi bagol sagunta masibo men jigi tolo gale o nyoko si tariya ga jigi ndulo inna allah ikhalo alake la yahdi man ante mo si kandala huwa o tigo musrifun khatare mu flan kafuti imutinyal ke bagadi kazabun imu kula bembagati khala alala donc ni mu fembale ni mo re nyatili alala ha ite to shidi de mi ka taka fo tinyali kala le miti ala mi tuje bada fa ko itela et puis ala mi kanda ami dema ni ka ta fani bale duti ala mi kanda mi dema ala ga nal kisi nam ago hen namogolo abalunye maro bilungo ke ntelel mu puissance ti dugu kuloka mogo joma no sindema torola khabala dula nanata firawna ko amanke ntaman fen ko teje fo nakata ngam menjede amanke kon atul sikanda khatara
silama même kanda siloti firawna ba fe mun fo sasa ahwala mogolnye ya qaumi en jama lakum al-mulku al-yawma zahirin atel misrangolu atel mo premier puissance tibbi duguloga fil ardi duguloga wala lokana ni namede na lokana ni namede na fanko jina la fege alle atel mo fan puissance tibbi faman yansuru min ba'sillah jonne kembeje xengo jonne kembeje men simmo kisino habo allah taala la yanga ngatoma inja ana tumana men ni allah taala ga yanga ngatanata ni alaga yanga ngatanata khala firawna ga khantuno ago ma urikum ndeke nyanta tella few illa wal mamman fensi yitalla na hakilna yitalla illa ma ara fonga menje nyante fuilalla illa ma ara fonga menje o gotomu ndeka menkenje o ma fakaloleti wal ma omu ninneti o kelima bejere ba wama ahadikum nte maje few ko mo shiken kisita tento ila sabili rasadi ataka silatige tililingoma no le musawabo siloti nam ono beto xexe xantu membe dengeniali agonna mogolu nte de mbesilala atelunya misilaliala jamala ala ahzabiya jama haba men tamita ntanya kunna nyame atelun tentala ko famuli bari nyabala nyame ma al yanga ngato jigita mo men wa adangol ni nuhunun la mogolu al ni manja nyuqala de agole fa wa khala allazi khayngo amanna ya qaumi agoyenna mogolu khaymen be dengani inni akhafu alaykum nda bisalati lakum nyanya de misla yawmil ahzab jama balungol tanyogono onyo ngana tabutundul kan nam afannata misla misaliya isafo da'bin alla dayata nyame no namogol la lado ani adangol no samudangol ti ani samudangolu ani mogolu menu tamitolu ko ala manke khala nyini tonyolo wala siala jongoluma allah taala manko ako misla da'abi qaumi nuhin isafo nuhun na mogolu la da ko tonyo wa adin no muhudu la mogolti wa samuda no musalihu la mogolti wallazina ani mogolu min ba'dihim men tambita odulu qoma wama allah ala manke yuridun fala khalani ne yuridu zulma lil ibad fala ka tonyolo le lani ala jongolo ala mango ke few nam khengo harbi ako hen na mogolu nimbe mule khemmena limana ji duguli alela kuma mun nimbeti ntabe silala telunya atelu la kunyala gangu balu ko imbesilala ni gangu balu kata alni hera dun te bolato de dunato jan la haratu kunni ngay ko taraje gango lu jongol wululo xallo ko lu heran tanni akwa ya qawmi najama inni nte ya khafu alaykum mbesila khanga alla kunyanya yawma tanade ganguli balu nam yawma akolungo me tuwallu ni yele mo bekela khoha aman kalunye ala dulawolu ko korosini bagaballa mo ko men ni ala ke sanko aman ko nye ko kanda bagaboma allah taala go yawma tuwalluna mudbirin lummenni allah taala be jon la sagila jonja ko la sagila ritati tama allah taala ko malakum min allahi o luwa manka telunye ala bata min asimin ko tanga bagabal magabo toroma wa man yudilillah ni ala khammo men fili kha sanko o goto ni men ke famfili ala koma fama lahu amanke o tigonye min hadin ko mo ko sho kandano bawo ha fanna fili de nam tonyala ja'akum anatema yusufuna tema kakonni nunya anin dalilu bangeli walo
fama amanke zillitum ni mogono cheneta khafsi ko gono fennela menna tema ni ngoti etutawo nyai fenna ta halagi ege gantu ante kela alante la kuli kela ni kili kela min badi ni qoma kila dinna abo nyamma ala ka fili loke ay mo fili otigo mengeta tinyali kelati ani sika bago menga fansi sika allah taala kam fola ago mbe mito wala khadi ja'akum to nyala anatani mogonuma yusufu na tema min qablu hakon nabilay musa kilonya nabilay yusufu wole tambita musa lunya hakon musa nya yusufu tunata misrangolma khana kumenye nje e ko komal bola ala kiso kala manyame an yaqubalu wol bebe musa nya bil bayyinati yusufu du wa dalilu bangeli wole lu yitayitela fama amanke fewzilitum ni mogonu be jengeli fi shaki ibe chene ibe tenene ga sikole to mimma fento ja'ahum bihi yusufu ni fengo menatema ibe sikale ngato hatta itutawo nyai iza tumo menna halaka fo yusufu na tafatu yusufu fatuluma qultum ighantu ho lan ante kelaslam pew yabo asallahu ala ante kili kala bitugo min badi yusufu goma rasulan kila dingola ikhaninu safe khaninu bulela gafe balgono ila kitabu maradulal ko yusufu ken tambil ngo fesla ko kila din sintenala yahudianu ni bolisonnal menu tala fe wole lo ganil labben khela dungila kitabu maradulal dola ni ta dindi menga kulo nga kharamoke itebe nala ole tarlaje ko asafe ta yusufu fannela waqato walla nta ko yusufu fatuli ma khafota ko kila din sintenala bitu bodun goma musa nata ni ta ko khara iteme lano musa la kila dinyala ba fota ko fengoten tenala nafat isa nata iteme lano isa la ni muhammad nata iteme lano muhammad la bawa fote tenyene o fengoten tenala donc ala jangole fo jan khe gole fo kholla yaba asallahu min ba'dihi rasulan ko yusufu ko fe bitu ko kila din goten tenala ala go kazalika inyabe ni foli nade ni foli menjake de o jangani wale menke de yudillu allah subhanahu wa ta'ala si sankolo ke man mo gola ni walenti huwa otigo musrifun menje ke tinyali kala bati fulan kafola murutabun anim menje ke sika bagati na allazina yaqalu mu'minu allazina mu'minu yujadiluna ni rakela kholemota alla la hayul nofe khatra dalilun te buluga hayanu kele anatoluma bunyala tegenso yala ala bataje mogodu ludula wol tegeteto menu belale alala abeni nyama ala data kunno kata ala fe ala khalbin idusuk ngoluga ala kulli khalbin dusukngo kilingo kilindinga mutakabbirin fambunya bago be dusukngo jabbarin ani yadan tebe dusukngo alago allazina mu'minu yujadiluna ni rakelo kholengota wal meraso bata fi ayati llahi ala alquran hayunola bi ghairi sultani khatra dalilul tebulu alquran hayanu kele atahum allah taala ko koni mo ganati loke kaburan bele bala maktan tegenso ya ba inda allahi ala be tegeli ngoti golto wa inda allazina amanu aw modul be tegeli ngito menu bellali allah taala la kadhalika ila ni tegenso yang kamade yatba'ullah ala gadata gunnoke ala kulli khalbin dusukun ngobera mutakabbirin fambunya bagobe jabbarin kana kolengoni dan saguna beka na Firauna go ya hamanu ago he hamana ibni li alonte nyende sore hani lo li jam femba do lo lenye
mun kammante nsisi sababoluma fonsina si sangulo bundaluma fatolli ansina bamban Musa la alakunna nta firawuna nta ma Musa miri fuite fo fani balem abo nyama ala ka masitoke firawuna nye jaguma wala ala nimbarana ake bartu ala la silonya a manke fero manke firawuna la fero manke fo naketa tababin fo naketa halagoleti halago firawuna la fero manke fuiti ni halagonte Allah taala gojidi ko firawuna godi khala firawnu go ya hamanu nin tumma la ministre doti men bala bara balkunna ako ibni li allontenye sarahan loli fenjamba isamirinya batiman jango dolonye etazi keme fula o lonyende la ali mun ko sonte ablughul asbabu jango mu sangulo bundaleti walla si sababu soto khayele asbaba samawati fonsina trasi sangulo dundaluma ni sita dundaluma dotente de mbedunna le dron fa atli'a no ke tantesna Musa la ala trabellali abe sinoli nisina lo akunna ninna ta lo akunna ngaka menken suoke wala ma ko fa atli'a ntesna bamba wala ntesna lo ilahi Musa la ala kunna wa inni nte firawna la azunnu nte kemba jigiyale nkankali nte kenna miroto keziban Musa mu fani bumbuma baleti akani fotu mome ala ko wakazalika abeni nyama zuyina li fir'auna nkamma sito ke fir'auna nye su a amalihi ala nimbara menaka ke e galoli fen jangolo e wadu yeleta akala kala benyo fili jelo lu jigita ulo lu jigita wole mu ala ko nkamma sitayi afanga dengani asoto sila khafa même fois que ta sababati pesa Musa la ala soto wasudda ake banamini an sabili ala ku dunya ka ala ku bali ala ko ma kaydu fir'auna la fero manke fuiti illa fi tababi fona ka tahalagoti nam la jarama ko tonya kumbe nyame nte batelu kilira kataka alama amman kan few kilili man kan fila dunato jan anil lahara wa anna maraddana nte be magate atel bele sagira katawo ala nema e galo tinyali ke bagolo olu be ta dunkelel mu sasa ndia même fo xewo la jarama sikantato ni lugadi alulule nata urano me koto ki kastrala la jarama sikantato la jarama tonya o ayo beta meni sarhu nga tonya ledi la jarama ako tonya la annama kumbe nyame tadi'unani nte batelu kilira ilayhi khana alalema laysa lahu da'watu atel be ma nte kili ilayhi khatabolo menma laysa lahu da'watun batuman kangolinye kuma na lañi mo lati annama kumbe nyame tadi'unani atel bente kilira ilayhi khatabolo sonlema laysa lahu amman kam boli sonye da'watan hubbatu khanga kola wala ko khanga ya mariya fi dunya dunato jan lo dulante boli kola lo dulante fengote batula wala fil akhirati lo dulante fengote batula la haradu bolinu lo dulante la wa anna iqala benyame maraddana la sago ken atel nim bolinu albebe la sagila ila allah qata'a ala lillah wa anna al musrifin iqalu tinyali ke bagolu hum wolu ashabun nari ta dunkelel molti la haralu hebe magani fala wajulo kono tanam fasa tazkuruna ako dondi ndoro hakili jigo sike fenna ntaka men falnye ntaka jigiya beke nkan na kunya be wakiliya
khataga alama iqalo ala jo man solem ala jongolla ala qenqo fasatazkuruna dondindoro alsina waju ma fenna aqulu lakum ntaka men falnye sasandi ame harme alsina waju ala o goto alsina masibo soto ame harme sasa wa ufawwidu amri ntaka na kunya be sembe wal ma be kuodi ila allah qataga ala lemada inna allah o ala alu khalo basirun fengo be joba jeba wolem bil ibad jongolula ala nya bala jongo bela na fawaqahu Allah ta'ala kan mo soto ninja ko mangoti fenna e gamen kon ajigita firawna ne adun keluga toro la yanganga tola lo tajele Allah ta'ala go fawaqahu Allah ala kan achunni mogonuga wal malaka ni mogonu muta sayyiati ni jagumangoti ma makaru ifanu ga jagumango menna ben wal ma makaru itunu be fengo men khondi no musayati ala na te mutani sayati wa haha nanzala bi ali fir'auna ala kam masibo la jigi fir'auna ni adunkeluga suul azabi yangan kato jagumango ala ko la jigi ga ni mawlo elemu ala kharqu no lemu jila toti na annaru agotadu yuraduna alaiha lungolundi isi mini takuna yuraduna alaiha yuharriquna biha isi jani tato na sahoma ani wuralla o be kala lunna lummen ni lahara lungolota nam adukuli asifo firawna ni ala mogolnye akulo goleata yangangato lahara lungole mun ngumoti sasa Allah taala ba fe xam memfo wala bo lahara lungo Allah subhanahu wa taala ba memfo la firawna ni ala mogolu olemu ako annaru akota yuraduna alaiha ibedunna tato uduwan sahoma wa asiyan an uralla kaburo yanga ngato hayo le felentiniti donc afaduma dungo ba yanga ngata la kaburo gono ole jenti frawna ni ala manton jagum bebe yanga ngata suoni tiloni sahoni urabe khatra mansi lahara ala go wa yawma taqumu as-sa'atu nillahara keno dulota adkhulu ala fir'auna asna firawna ni abara nyokol la dun ashadda la azabi yangan qato kholeman oto nam tumana me iziyata hajuna tumana men ni benala foko nyokongo yakela ta gono isi gantu mogolan fulingolu olusi gantu ila mogo balunye ekhalo atelu khananteluma ntumba lel no fede yalla o atelu o nyori baga bem al signor le kenama khabontelu gamba ni masibona ta masibola sasandi ni la haralota firawna ni ala bara nyogo ni ala jama kafte nyoma khatre du janaba ani kafiro kuntigi ani wakati ni ga kuntigi yake tinyalo kanalo ke nyogo tara la hara janaba kono melu jila batu wolel jinala kana nyinin khalo do kela jam isna mufo e go izi tuma kufo yatahajuna fo nyogonko beduna finnari ta dunkelu ni nyogonte fa yaqulu addu'afau e khoma mogolu olusi khantu lillezina mogoluma istakbaru mentru minya mogolti isafo inna ntelu khoma mo e khalonde kunna ntelu khoma mo ontunu kata lakuma telu nya mogolelma taban ntunu balel labatuwa ntelu khombalel no fe aljake nyame fa hal yalla wa antum atelu mukhununa eske fere balbulu jambi kha anna nasiban khantelu kisi gabonin torona ba ijitale nyinin qarola dafiuna
est ce que al signor li keno anna khabontel ko ma mogol gambiba nasiban mashibo laba minan nari no munin tani blanti ni ganim fo nya mogol nya mogol khela khumo mesla olil jijabila nam khala ho mogol si gantu nya mogol si gantu e khalon inna kumbe nyame albe mbele ba kono e khalo ala to nyala ala kito tege e jongol ni nyogonte ko alqana nan sege ko mala ko ma mogol nya mogol si jabi e wa khala allazina istakbaru ku kuntigol ni fambu nya mo balu wol safo inna kullun fiha kuma tanin to de alja kono nya men mandu ja kono o nyanne inna allah alqalu ala khadi hakama bainal ibadi la kito te gaban jongol ni nyogonte mu'minul tatela arjana kafirul tatela tato e wala nyorlu kuma jomambe je bitu isini nge jabi nam mogolu si gantu menu betato isi gantu jahannaba korosi bagoluma udu alu kililo ke alalu marigi kili aga fege alo ke khabonteluga lunkilina kabo yanga ngatola Allah taala ni ganinke tumana menne fanu duro me nyoko famu mo balo gadin ko ma mo jabi wol ma mo lamfuli ngolu mo ko tata li ngoli men sagunte ni nyogonte sa seji nyatilina melekio men be jahannaba fan korosila e ji tagala ko malo wolnya e holni wa khala allazina mo si gantu fin nari men be tato li khazanati isi gantu korosi ke bagolma jahannaba korosi bagolma idu alu kililo ke rabbakum alal marigi kili yukhaffif aka sonno ko yake aka fege yalo ke anna khabontelo ga yawman harna ke tatili filleti ala fanya ga sinimbula non tembe de gulimbi de ala fanya ga sinimbula min azabin sinin kana ke yanga ngata ta gobula no gata tu momenna melekiyol si jabinna melekiyol go yalla o amanna telu maba awala ma wa yalla ta'akum walan taba taku alam taku yalla atal manke ba amanna luma ba kila dingol manna atal maba nin dalilu bangeli wolti isi kantu goyo ina tamade isi kantu alu kililo ke amanke du'a o kilili manke few kafiro la kililo manke fo na geta filo duro leti Allah subhanahu wa ta'ala mun foje ago awalam takun yalla manke atelu nyenne ba ta'atikum amannal maba urusulukum alla kila dingol man sial maba bil bayyinatin nin dalil bangeli wal tiba bil bayyinati dalil bangeli wala ino manal maba khalu isafo bala ino nata e gofo khalu isirantunye idu alugango bo Allah ta'ala ma o goto mundi alfanu ala kili wa ma du'a ul kafirina atel kili lo dum manke ala nyen fuiti bi illa fona gata fi dalalin fono le kata fi do duro na nda ala la nanusuru nkan khalisi de make isi nakila dingol dema isi mogolu dema menu lata alala duna nyala men gono lungola nin jongolo wulita pil al ashhadi shede ya lungonye nomu jama kafu ba lungoti Allah subhanahu wa ta'ala ko inna anta ala lanansuru nsi dema ke rusulana nsi nakila dingol dema nkol dema ka tambi nyame wallazina amanu simogodul dema fil hayati dunya menu la ta'ala la duna nyala ma wona kay teto siti ala ko kasi dema wallahi ni rete nyatile ala la si dema ala mo fanfan isi tratra ala la dema bañe feki kalela mais isi tratra te fa hakilo be fengo memma amawle soto folo mais dema be kelingani mais wo dema nu antol famula junna non de harin jinin sungaru men sunna ni ala la dema te kafulinga ma mais anon ni menu te sundimbi toro membolu khambi khandiani jikola wonte te sunna lo mais
ni sunta sasandi nogoya do iketenye mais ni mansun isaje o nogo yante tenye so dunta lani jamana enji bola sungaruma kono le kono sungaruma kono ni tilinta imman jisuma soto xami o suoto suluma jano be mo mem mutala akhebani amusuma dogotor suo be falale tep aw fale nyen ne droge ga jioki kami ko yirin tama halga jioki kami wal malga ji jakol mi mais sungarun dungoni bite ni xe min kabrin fajrida fo fitro ni xe la sungola tege intamela mo sila ko suluma jani be bon isa longo fongo dole be dundi ni ku ko to quoi wala ala be jede ala be je pe ala dema be je mais arsana dema ne lu be amir li menuti ole lu man soto folo mais dudu ba ko makana ni man soto je soto sini ala ren no gan nyani ala ko men na kila dingol dema la nyame menu la ta ala la be du dema la dunato tanne wa yawma yahumu lolu ngodu ala ashhadu sikenye sedeti melekul sina khe sedeya nin tumu jombeto kila dingol sina khe sedeya nin tumu mo beto le nam yawma agolungo men nafa meke tonyoni kelanye dama kaso anta abaynye wolu dango wal manne majanya abenye lu jahuba benye ala ko yawma la yanfa'u zalimina lungo do benani aka jamme asisino mulla harati wolu nafa menyinya tonyoni ke bagoye ma aziratuhum khafu qabelu la khafanya fo khedama kasi alala ko me nafanya wala hum la'anatu alala dango baga o goto aka jan alala nemola wala hum su'u dari lu jagu babanye no le mu jahannabati ala gambe kisi kabama nam ago haqiqa langa Musa son kandola wa awrasna nga kedioke Israeliyen woluma ka kitabo di manom tawretati ko ke kandati ani wajuluti hakili dunke bema ala ko wala khadi atayna Musa lihuda nga kando ta gadi Musa manom kitabo timama mo kandala wa awrasna bani Israil nga Israeliyen wol ke tawretan ke tabagati wa awrasna bani Israil alkitaba nga kitabun ke di Israeliyen wol ma hudan tawreta mu kanda kitabo lati wa zikra li ulil albab ay sagi tugundi ka hakili dunkelo ko ol waju nam Muhammadu Sabari igale marigi la haq laydo to nyalem de ya fanyinoke li zambika ila junubola ya subhanallahi foke marigi tantola urandi ngolla wal ibikari ani saqufolulma Allah subhanahu wa ta'ala ganne fo Muhammad nye fasbir inna wa'adallah haqqan wastaghfir li dhanbik ago sabari torolwa sabari ala ko degwolo ha inna wa'adallah ala laydu tali menako fo habala jongol demala haqqan ante bortala adul sabari ala laydu ante bortala foni men kay fanjamfa ni ala laydo menanye non tala me laydo ta khaso borda wastaghfir li dhanbika Muhammadu ila junubolu ya fanyino goto munti Muhammadu nte jambin telel bejan be kilin ngana junubolu ya fanyino ke Allah ta'ala la wasabbi nga subhanallahi foke bihamdi rabbika Muhammadu ghamari nam alhamdulillah tanto be alanye dan fe be marigi Muhammad afenye nte balita khafo nga batulo ke mogolula menu be batulo ke la fenamente alati tumo me anatama anatantema wala lingolu khabo marigi bata nte ya maruta khonga kumfangulu dam fengo be marigi nye Allah ta'ala la kila fanne jinin fo kanko ala ka ya maru khani fo kafirinu nye ago walhamdulillahi rabbil alamin tanto be dam fengo be marigi nye no mo alati khul Muhammad afenye inni nte Muhammadu nuhitu nte balitale an a'buda khafu ngana batuloke allazina
mogolu nofe yadiuna mogo menu be fembatula min dunillahi mente allahu ta'ala ti lamma tumo men nadu jaani anatante muhammadu famma al bayyinatu dalilu bangeli ngoko alamu kilinti min rabbikum o wahayun nugo dalilu botante fammarigi aladula wa umirtu o alangante yamaru an uslima honte khamfan khaya khamfan hulu khamfan di li rabbil alamin dan fengo be marigima nam o alanne mu mansati akantelu da kabo bangoto bango homa akambo manijiyoto manijiyo homa jeluguto homa akanna bo zul tiflanu denane ndima o gofe ayla silo ke na kenfense adangola o homa litakunu munkoson telusike kegotoluti abento mogolu wolu sisa akonge goto yanya wala allakum ube wal tablughu wantaba wal tablughu ay la silo ke siola doluma membe londi nimbe ko mundi ci hakili tigi yani mo fu balati de alaji fem bale fala ni kono jam men nga hanga hakili tigo jote khesila allah ta'ala ho huwa allazi khalaqakum min turab ahadama dingo da ka bo banko leto o mo adamati del to ni la bantano adama kiline ko soto summa adama tambo ko fe min nutifatin ahadama dingo tolbo nutifula ahawa usagu ko fe ako summa ni kata mani joti o ko fe min alaqatin isike jelu khutoti disu wono summa jelu khuto tambil ko fe adama dinya dafata khabban kharu kononto dafata yukhrijun kum allah ta'ala sinante labo tiflan denane ndima asal denane ndima labo summa denane ndi nyaadu gofe li asil mun koso tablughu ashuddakum asalulasi alla kamarindi nyama ashuddakum ila qebaya damutolu sam balukuya atabla sam binalla asidolla sioma li takunu aktumodolu mun koso asike alsike tugundi suyura khegoto lingoti dolu bento si fo khegoto yama wa minkum ma bental hadama dingolto man dolu bento yutawaffa olusi ma faguya soto sayala min qablu akom mobaya nya haje dolisa samura sambisaba sambinani mobaya ante sotola allahu akbar ago meminto aha dolsi fatu khatre man si mobaya ma walli tablughu ay dodu lasi mun koso ay lasi lo ke doluma ajalan siola musamman mendu belondi ay dodu siol bulawul mesa dindinya to wol sila khamaran dinya ba khela france lu ke khela tamolo ke ka retraiti kana sela lul gono kay dolu ko nya wala allakum konim beke ko ngom ku njomana ta'akhilun ni ta khamaran dimma khaje ko khamaran no sata ta'akhilun ni ta musu kharfandi ko khaje ko kharfandi no sata ni ta dindi ngo gaje ke dindi nyoko sata ni ta mo ba gaje ke mo ba nyoko sata ni ta ma nyoko gaje ko ma nyoko sata ta'akhilun isi hakili tigiya soto no isi keno hakili tigo te ko eska nyoko mindu soto ba nam alamu mansati atele be nyala malo kala ale be fagalo kala tumana menna ni ala kiti ta kunya dola abe nyame asirantu o kunyama kedoro o kunyan sika onyan allah ta'ala huwa alladhi alam mansati yuhyi atlebe nyala malo kala kala balulo ke wa yumitu atlebe fagalo kala fa iza khada amran ni ala khalo takudo la tegora khaba fe khawke fa innama iqalun kum menyama yaqulu lahu aba flo fe madro kun o gake doro fayakun o fon sike nam yalla ita man jelo keba khata mogoluma men be kele ko len taala qur'ana hayanu nofe nyaajo mamma no lu sile yele manonde mogo menu
ni ghafanyante aloke nin kitabuna anin fenna ntaka menki nin ngoti kila dingol bulu bi gajan sininemo isnalo bile mo sininemo isnalo alam tara ila allazina itama mugol jeba yujadiluna fi ayati llahi men be keloni sosolu qolon tala qur'an hayol sagata anna nyaajo mama yusrafun olusi yelemano nyaajo mama olusi le kopano nyaadi annil iman gabol limani ama olusi limana sotono nyaadi alladhina mugoledul mukazzabu bil kitabi ika kitabun fanke faniyati wa bima arsalna bihi ani ata Allah taala fengo fenni kini kitabunti rusulana no munna kila dingolti robe ke faniyati no mu ala kila dingolti fa sawfa ala wa mewome wal mabile muslinemo ya alamun isnalu membeje nam ibolo na tuma jama nin kala na dungo keta e khangolula wasalasil ani nega jologolu yusahabuna ani be fufuga danna bagono o gofe ibetato ibe jenika Allah subhanahu wa ta'ala go izil akhlalu fi a'naqihim tumana menna ninna tanege kanna kalambalu khana olu garasi khangolla wasalasilu ani nege jologolu olna tadungila o nege jologonu yusahabuna ibe sabaga ni nege jologondi fil hamimi khataga hamimu jahannaba gono summa isili hamimu gono fin nari isi dun tato yusjaun yuhidun o tansi jeni ala ganni alkisindam summa o gofe qila lahum fabago sitinye abe min fembe minto atatunu keta atunu be menu batuka mente alati isi gantu dallu entel sankota khabol makoy ayabula ntelu manke few kontal gabatuloke khako ala nya binya fenna ni memfele Allah taala sanko ke fisri wallolla aban lota jele ba hayo lota Allah subhanahu wa ta'ala ba fe memfo hayanna Allah taala go bal oubien qalu isi mbemito goma donde summa thumma qila lahum fobago si randu inye aina ma kuntum fenu be mintole atetunu kata tushrikuna atunu be menu kafwa nte min dunillahi nta ala maqul batu ningol mu bolol dibe mi khalu dalu bol batu al safo he or sanko ta annantel makoy ntel nyanta na bolol la ja nyanta fuila ntunu be menu no fe nyanta mogola de bal sime khanto nyamfa lam nakun nte fanu manke few nadi u min qabli shay'an khakon la haranya gonto ga fembatu ala man fu batu khata do ga bol bato ke jamme la hara ko le ablu isi bo ibala pew nam yudillu allah walenta ba kazalika abo nyaale melani boliso inde yudillu allah subhanahu wa ta'ala sankolo ke al kafirin fi wallo be kaful mama nam zalikum nimman falanti ni nemu fenti ni mogonu keta etunu ben ni sondiaga dugulunga khatra to nyante bulu anin fennemu iketa tamurahuna ni be ni sondiala ni ngoti Allah subhanahu wa ta'ala go dalikum ni yanga ngatam men fele bima sotota kuntum mogonu tafrahuna etunu be ni sondiala ni ala soso lelti fil ardi duguloga bi ghairi al haqi khatra ala me ya maryam men kola de ibo olelu kela duguloga wabima anifa kuntum etunu keta tafrahuna etunu be yiri wabale kono nemola anin nemo ni sondia o ke gaddan osago na adghulu aludu jahannaba bundalla albe dumili akhono je atiyata labandula
fambunya bago be laban blatinya ta udkhulu abwaaba jahannam aludun jahannaba bundal gono khalidina fiha alghadumi je gono bisal maswa lil mutakabbirin fambunya bago be laban blatinya ta ni laban kata janaba tala kan kisinam sabari ikhalo alala laydo to nyalem fa innama kum menyame nuriyannaka nsina yitalo kete muhammadu la bete bete fengo dolula nkamel laydo tamogologa awwalma natawaffayannaka ni haya memeno do allah taala ga sagita hayama ako fasbir inna wa'adallah sila fankorosi ya sabari fasbir sabari inna wa'adallahi ala laydu talimo haqqan o mutonya le tante bolama nyabe fengo fenna wato dole bama wallahi ni sigim be ko fe si kaburu kono sigolu ke kaburu kono sigolu ko fe si la haralo ke la haralo ko fe arjanna kono doy ke arjanna kono dolu men be tala jewol sitaka men be tala jahannabo sitaka dim bele benala wallahi si kasinta to xana sabati dusu ko la har si nyakilo kono mekeno parce que ala men ga fode khaba kala ole bakela ola khafonta ta la harakana o manta to mo belal qur'an wala ni sikamanga nga je dusu ko la kwa khafo ko atel tratale jeba tanke ni belal ala ko mahola la raiba fihi sikasinta to ni bekelale ako in fa innama kumbe nyame nuriyannaka nsina yitete muhammadu la nsitalo ketela ba'da lezi fengo dola na idduhum nkamel laydo ta kombo kala mogonwa nsi dolu yitela ila nyala maya kono me aw wol man sina dodulu ke na tawaffayannaka ninke fatutu mome ila ko dol si sagana sabati roma kumbente sabati le nyala wol ma yanga ngato mi beso to ne nyala nsi do ken faqe fanyala nsi toro la si dol me nyala e go abu jahal fele fatuta kila nyala abu jahal fatuta badru kelola kila fanyala o mo ala galaydo mentan si dema ado bangeta me ani abu sufyanu mentunu be nyola ningo ga sammu ganin sabanke kafiriya kuntigala kila fatul ma qofe ki fatuma ka kelimo abu sufyan labanta kala islamoti kila bulu kila fatu to khatu je khatra bal islamé ala o nyanyo ko nakika kika donc o nyanyo ko nakika beje o be mu laydi ala ko ci doke nyala ha doke ko fa ilayna kananta alama yurja'una bebele sagila kana jele itata junnao ere sagila talinjele isata junna tawo ibe trale ala batale itarde tawo ibe talinjele wala mo ala ho wa fa ilayna khanante ala kemma yurja'un sago bebe kala jele wala triyata ne sumata aberra isa sumaya nyini daralo le khamma ningole mo islamiya te to shitoke ka dino bara ka fo ala ka sijawni kenda dimma nka senga se ko ka dino gono anyini ngole khamma ka senga se ko kele jamano gono ifalu gono ila gallo gono khabaro ke lodla kay no to duguloga mo hanga siyo nyini ninne khamma me kana siyo nyini tinyalo khamma na wala gadi tonya nga kilo ke nga kila dingolo ki jani takaki do abadolto wolu nko la kunna firingol ke ete muhammadu nye kila dingo dol beto wol mogoluti man kunna firini ke wala kunya leka amanke kila disinye khete inatili keno kabakula fono keta ala la ya mariyati de tuma men nanata ala la ya mariya la tego sike to nyala perdo sike o dulaje tinyali kelal ci perdi onoto allah taala ko wala qad arsalna rusulan nte allah taala kan qalin qila dingol ki min qablika jani takhana khata nuhuma fo kana bula kilala dingo ki kala beje minhum man khassasna alayka dolu beto nqulu khibari ya fenye musa isa haruna lu fo qabla yunusulu ninu be kuna firingol fota ibrahimalu yahyalu zakariyalu ninu mu fenuti menu tokol fota anye me wa minhum dodul be kila dinto man wol mogoti lam naqsus alayka qur'ana ma da dungol to ama wol tofo qur'ana ka mugani lulu menfo atolu ama ol tofo ole ma ko man dolu tokol fenye allah taala go
wa ma kana lirasulin amman kan kila dinye anni khafoite ya atiya bi ayatin fetisna muqaddasa ko dotino fetisna kabako do ya natadino illa bi iznillah foni alala ya marya khatu e ko natati faiza tumana menna jaa amrullah ni allah taala kenna ya marya jigita lungolundi alla yangan gato no jigita kafirul galungoda khudiya kito lebe kala bil haqqi tonyala o tonya mumunti masibo lebe jigila wa khasira ni masibo jigita perdo sike hunalika al mubtilun aje mo men ke entratinyalo la wa perdo dun toto ni coronavirus jangaru menji dunato bi nim beji sila linganya ewa ala la yangan gato don teba akhala jigi a jigili masa sa bente di joteli ngalba yo me anali masa nam tanto be ala nye dan fen be marigi muhammad afenye nte balita khafo nga batulo ke mogolula menu be batulo ke la fennamente alati tumo me anatama anatantema wala lingolu khabo marigi bata nte ya maruta khonga kufan khulu dam fengo be marigi nye allah taala la kila fanne jinin fo kanko ala ka ya maru khani fo kafirinu nye ago walhamdulillahi rabbil alamin tanto be dam fengo be marigi nye no mo alati khul muhammad afenye inni nte muhammadu nuhitu nte balitale an a'buda khafu khonga batuloke allazina mogolu nofe yadi una mogomenu be fem batula min dunillahi mente allah taala ti lamma tumo men nadu jaani anatante muhammadu famma al bayyinatu dalilu bangeli ngoko alamu kilinti min rabbikum o wahayun nugo dalilu botante fammarigi aladula wa umirtu o alangante yamaru an uslima konte khamfan khaya khamfan hulu khamfandi li rabbil alamin dan fengo be marigima nam o alanne mu mansati akantelu da kabo bangoto bango Roma akambo manijiyoto manijiyo Roma jeluguto Roma akanna bo zul tiflanu denane ndima o gofe ayla silo ke na kenfense adangola o Roma litakunu munkoso ntelusike kegotoluti abento mogolu wolu sisa kakonge goto yanya wala allakum ube wal tablughu wantaba wal tablughu ayla siloke siola dolma membe londi nimbe ko mundi ci hakili tigi yani mo ko balati de alaji fam bale fala ni kono jam men nga hakili tigo jote khesila allah taala go huwa allazi khalaqakum min turab ahadama dingo daga bo banko leto o mo adamati del to ni la bantano adama kiline go soto summa adama tambo ko fe min nutifatin ahadama dingo tolbo nutifula ahawa usagu go fe ako summa ni kata mani joti o ko fe min alaqatin isike jelu khutoti disu wono summa jelu khuto tambil go fe adama dinya dafata khabban kharu kononto dafata yukhrijun kum allah taala sinante labo tiflan denane ndima asal denane ndima labo summa denane ndi nyaadu gofe li asil mun koso tablughu ashuddakum asalulasi alla kamarindi nyama ashuddakum ila qebaya damutolu sam balukuya atabla sam binalla asidolla sioma li takunu atmodolu mun koso asike alsike tugundi suyura khegotol ndiwati dolu bentol si fo khegoto yama wa minkum ma bental hadama dingolto man dolu bento yutawaffa olusi ma faguya soto sayala min qablu akom mobayanya kaje dolisa samura sambisaba sambinani mobayanta sotola allahu akbar ago
meminto aha o dolsi fatu khatre man si mo ba yama walli tablughu ay dodu lasi mun koso ay lasi lo ke doluma ajalan siola musamman mendu bellondi ay dodu siol bulawul mesa dindinya to wol sila khamar dindinya ba khela france lu ke khela tamolo ke ka retraiti kana sela lul gono kay dolu ko nya wala allakum konim beke ko ngom ku njomana ta'akhilun ni ta khamar ndimma khaje ko khamar no sata ta'akhilun ni ta musu kharfandi ko khaje ko kharfandi no sata ni ta dindi ko gaje ke dindi nyoko sata ni ta mo ba gaje ke mo ba nyoko sata ni ta ma nyoko gaje ko ma nyoko sata ta'akhilun isi hakili tigiya soto no isi keno hakili tigo te ko eska nyoko mindu soto ba nam alamu mansati atele be nyala malo kala ale be fagalo kala tumana menna ni ala kiti ta kunya dola abe nyame asirantu o kunyama kedoro o kunyan sika onyan Allah ta'ala huwa alladhi alam mansati yuhyi atlebe nyala malo kala kala balulo ke wa yumitu atlebe fagalo kala fa iza khada amran ni ala lo takudo la tegora khaba fe khawke fa innama iqalun kum menyama yaqulu lahu aba flo fe madro kun o gake doro fayakun o fon sike nam yalla ita man jelo ke ba khata mogoluma men be kele ko len o taala qur'ana hayanu nofe nyaajo mamma no lu sile yele manonde mogo menu ni fis ni rafani ante aloke nin kitabuna anin fenna ntaka menki ni ngoti kila dingol bulu bi gajan sininemo isnalo bile mo sininemo isnalo alam tara ila allazina itama mogol jeba yujadiluna fi ayati llahi men be keloni sosolu qolon taala qur'an hayol sagata anna nyaajo mama yusrafun olusi yelemano nyaajo mama olusi le kopano nyaadi annil iman gabol limani ama olusi limana sotono nyaadi alladhina mogoledul mukazzabu bil kitabi ika kitabu fanke faniyati wa bima arsalna bihi ani ata Allah ta'ala fengo fenni kini kitabunti rusulana no munna kila dingolti robe ke faniyati no mu ala kila dingolti fa sawfa ala wa mewome wal mabile muslinemo ya alamun isnalu membeje nam ibolo na tuma joma nin kala na dungo keta e khangolula wasalasil ani nega jologolu yusahabuna ani be fufuran jahannaba gono o gofe ibetato ibe jeni khan Allah subhanahu wa ta'ala go izil akhlalu fi a'naqihim tumana menna ninna tanege kan khanna kalambalu khana olu garasi khangolla wasalasilu ani nege jologolu olna tadungila o nege jologonu yusahabuna ibe sabaga ningo nege jologondi fil hamimi khataga hamimu jahannaba gono summa isilingo hamimu gono fin nari isi dun tato yusjaun yuhidun o tansi jeni ala ganal kisindam summa o gofe qila lahum fabago sitinye abe min fembe minto atatunu keta atunu be menu batuka mente alati isi gantu dallu entel sankota khabol makoy ayabula ntelu manke few kontel gabatuloke khako ala nya bi nya fenna ni memfele Allah ta'ala sanko ke fisri wallo la aban lota jele ba hayo lota Allah subhanahu wa ta'ala ba fe memfo hayanna Allah ta'ala go bal oubien qalu isi memito goma donde summa thumma qila lahum fobago si randu inye aina ma kuntum fenu be mintole atetunu kata tushrikuna atunu be menu kafwa
nte min dunillahi nte ala makol batu ningol mu bolol tibe mi khalu dalu bol batu al safo he or sanko ta annantel makoy ntel nyanta na bolol la ja nyanta fuila ntulu be menu no fe nyanta mo gola bal khanto nyamfa lam nakun nte fanu manke few nadi u min qabli shay'an khakon la haranya gon to ga batu ala man fu batu khata do ga bol batu ke jamme la hara ko le ablu isi bo ibala pew na yudillu allah wala ntaba kazalika abo nyaale mele nim boliso inde yudillu allah subhanahu wa ta'ala sankolo ke al kafirin fi sawallo be kaful mama nam zalikum nimman falanti ni nemu fenti ni mogonu keta etunu ben ni sondiaga dugulunga khatra to nyante bulu anin fennemu iketa tamurahuna ni be ni sondi ala ni ngoti allah subhanahu wa ta'ala go dalikum ni yanga ngatam men fele bima sotota kuntum mughonu tafrahuna itunu be ni sondi ala ni ala soso lelti fil ardi duguloga bi ghairi al haqi khatara ala me ya maryam men kola de ibo olelu kela duguloga wabima anifa kuntum itunu keta tafrahuna itunu be yiri wabale kono nemola anin nemo ni sondia ko ke gaddan wasago na adghulu aludu jahannaba bundalla albe dumini akhono je atiyata labandula fambunya bago be labandula tiyata udghulu abwaaba jahannam aludun jahannaba bundal gono khalidina fiha alghadumi je gono bisal maswa lilmutakabbirin fambunya bago be labandula tiyata ni laban kata janaba tala kan kisinam sabari ikhalo ala laydo to nyalem fa inna ma kum menyame nuriyannaka nsina yitalo kete muhammadu la bete bete fengo dolula nkamel laydo tamogologa awwalma natawaffayannaka ni haya memeno do allah taala ga sagita hayama ako fasbir inna wa'adallah sila fankorosi ya sabari fasbir sabari inna wa'adallahi ala laydu talimo haqqan o mutonya le tante bolama nyabe fen fenna wato dole bama wallahi ni sigim be ko fe si kaburu kono sigoluke kaburu kono sigolu ko fe si la haraloke la haralo ko fe arjanna kono doyke arjanna kono dolu men be tala jewol sitaka men be tala jahannaba sitaka dim bele benala wallahi si kasinta to xana sabati dusu ko la har sinyakil ko ni mekeno parce que ala men ga fode khaba kala ole bakela ola khafonta la harakana o kumanta to mo belal qur'an wala ni sikama nga je dusu ko la kwa khafoko atel tratale jeba tanke ni belal ala ko mahola la raiba fihi sikasinta to ni mbekelale ako in fa innama kumbe nyame nuriyannaka nsina yitete muhammadula nsitalo ketela ba'da allazi fengo dola na idduhum nkamel laydo ta khombo kala mogonwa nsi dolu yitela ila nyala maya gono me aw wol man sina doduluke na tawaffayannaka ninke fatutu mome ila ko dol si sagana sabati roma kumbente sabati le nyala wol ma yanga ngato mi besoto ne nyala nsi do kenu faqe fanyala nsi toro la si dolme nyala e go abu jahal fele fatuta kila nyala abu jahal fatuta badru kelola kila fanyala o mo ala galay do mentansi dema ado bangeta me ani abu sufyan mentunu be nyola ningo ga sammu ganin sabanke kafiriya kuntigala kila fatul ma ko fe ki fatuma ka kelimo abu sufyan labanta kala islamoti kila bulu kila fatuta khatu je khatra bal islamé ala o nyanyo ko nakika kika donc o nyanyo ko nakika beje o be mu laydi ala ko nti do ke nyala ha do ke ko fa ilayna kananta alama yurja'una bebele sagila kana jele itata junnawo
ere sagila talinjele isata junna tawo ibe tale ala batale itarde tawo ibe talinjele wala mo ala ho wa fa ilayna khanante ala kemma yurjaun sago bebe kala jele wala triyata ne sumata aberra isa sumaya nyini daralo le khamma ningole mo islamiya te to shitoke ka dino bara ka fo ala ka sijan ni kenda dimma nka senga seku ka dino gono anyini ngole khamma ka senga seku ke le jamano gono ifalu gono ila gallo gono khabaro ke lodla kay no to dugulo ga mo hanga siyo nyini ninne khamma me kana siyo nyini tinyalo khamma na wala gadi tonya nga kilo ke nga kila dingolo ki jani takaki do abadolto wolu nko la kunna firingol ke ete muhammadu nye kila dingo dol beto wol mogoluti man kunna firini ke wala kunya leka amanke kila dinsinye khete inatili keno kabakula fono keta ala la ya mariya tide tuma men nanata ala la ya mariya la tego sike to nyala perdo sike o dulaje tinyali kelal ci perdi onoto allah taala ko wala qad arsalna rusulan nte allah taala kan qalin qakila dingol ki min qablika jani takhana khata nuhuma fo kana bula kilala dingo ki kala beje minhum man khasasna alayka dolu beto nqulu khibari ya fenye musa isa haruna lu fo qabla yunusulu ninu be kuna firingol fota ibrahimalu yahyalu zakariyalu ninu mu fenuti menu tokol fota anye me wa minhum dodul be kila dinto man wal mogoti lam naqsus alayka qur'ana ma da dungol to ama wol tofo qur'ana ka mugani lulu menfo atolu ama ol tofo ole ma ko man dolu tokol fenye allah taala ho wa ma kana lirasulin amman kan kila dinye anni khafoite ya atiya bi ayatin fetasna muqaddasa ko dotino fetasna kabako do ya natadino illa bi iznillah foni alala ya mariya khatu e ko natadi faiza tumana menna jaa amrullah ni allah taala kenna ya mariya jigita lungolundi alla yangan gato no jigita kafirul galmoda khudiya kito lebe kala bil haqqi tonyala o tonya mumunti masibo lebe jigila wa khasira ni masibo jigita perdo sike hunalika al mubtilun aje mo men ke entratinyalo la wa perdo dun toto ni coronavirus jangaru menji dunato bi ni beji sila linganya ewa ala la yangan gato don teba akhala jigi a jigili masa sa bente di joteli ngalba yo me anali masa sa aji fakali men magake aje melu faka katra wolunte ala mogoti o no to je wol kata mo perdi moti parce que ni korno kenka na ta jamano mo ki kamuta e asila mo muta kafiro muta kercho muta mo be muta al besata khatrete sate te tunte ala kuwa ala ko dulale hunalika o dulade mobtiluna wa khasira peredo idun hunalika al mobtiluna wa ku tinyali kelal ku ni yanga ngatonata aje men trabete ala o la hero le batar ni sata na ala mo mansati ala ka kentelunye nema dabalu le tarkabu mun koson siele nema dabalu ga dolu beto siele wolu ga wa minha dolu beto mbol subol domola abenye nema daballa nafakika islas mun koso islas sido ke o nema dabanuga na hajolla fi sudurihim man khuliyatanga abe nema dabanuga abe khulungo duluga tuhumalu wa yurikum Allah subhanahu wa ta'ala ho akayita lo kentelula ala kabakulla yalla o ala la haya jomam beje
nal so nakari ala la kabaku jomanu beje nal bol nakarla ajangani men foten batombal bejiora falol ni moblol bembulu be hakilol nata bi masima fen be bembulu e be dono ta gani nimbe mu ala la kabaku le ta khaitanna wa yurikum ayatihi ata ala be makhala kabakulu yitanna luwol de ku taba inventela eni telephone felenti ganni sasa nim banno keta ganni ni kunate suti gole layla bi wazabula mo wulu fula mo wulu saba al bebe wasabu kilira al be ma kuma sasa beba mela o no kilingoto numéro be bela beba itamaka am manipulé nim be mu alala kabaku leti abe makayitana fa ayyu ayati llahi alala kabaku joman kilinne beje tunkiruna nalu safono konte tonyati nal so nakari naam ako yalla o atalu mo waya siba dugu gulora alqa feleloke nyaajo mamma labanta nyame mogolu labanta nyame ka konni nunya oluketa ekika hasagunilla ikulo gole fankala e kanoluke dugu guloga amanke khawasaketa khaboluma fenna e khamenu bara ala go afalam yasiru fil ardi ntoqatul me yala dugu guloga fanzuru kayfa kana aqibatu mogholu laban keta nyame alladhina mu'min min qablihim man ghamma kangoluda kanu oluketa aksara minhum tunu khassa min teluni makangolla wa ashadda quwwatan iqulul qolenti fengo bela wa asaran ikhano balutu fil ardi dugu guloga fama amanke akhna anhum ko wasaketa ko law bulula bara mireno khawaso ke khaboyma ma fenna kanu yaksibune men bara alla la yanga ngato nalingo wala saya nalingo ni savant bamenu jini ordinateur ni telephone bal magabo mais ni la ni bara bambe ni la ni no bambe ni saya nata ila ordinateur loy ni la ni sabal loy o manke sababuti khafo ko si kisino ngabo femma isa misali ya famunyame kafiri ndul ni la ni bara bambe jini wala mais o mekisi ni ala la yanga ngato nata khafo ni kulom bambela wala ke khani bara banke dugulo ko si kisino fusi man sen kisi fama aghna fensi me wasa anuhum khaboni mogonuma ma fenna kanu mogonu kata yaksibuna khamenu bara ulman sen kay wasa khabo ala la yanga ngato na tumana menna anatani numa kila dingolu ni wala loltide ini sondiata ni fenti membe dulaje kabril lonna fa haka ala tegeta wal ma jikita ni mogonu ga fenji gitega fengo me ni renya khalito bo o fengola allah taala khamemfo ako falamma jaatihum rusuluhum bil bayinati tumana menna kila dingol natani mogonu maynin dalilu bange lingol ni perebu senungol farihu mogonu khefanu bunya bima femma indahum kila dinu ni menna te khefanu fisayama iyada taw feinu anomu qur'ananti minal ilmi khabo londoma khabo allah subhanahu wa ta'ala min ayat khefanu bunya wa hakha nanzala bihim ala khala jigi mogonuga ma ga fenna jigira kanu mogontu katabihi katafengo memma yastahaziun ni be nyakalu to bola o feina na tumana menna ira jelo ke yanga ngatola iji gantu kontelu denkani ata alala anta Allahu mfisri walata fenna nta tunu keta memma mbe men kafula ala memma no manje tumana menna yanga ngato na ta jigi dala
e halo islam ga fo kul tinyata e jina la limane adama ka sole kala limbe mo ki kala mo ki kasi ban ala koma ka se toanye na flo babulu abala fona na flo banta iswol je yele mala kay sugandi re nyatri mo la ala batu bungola ka take ol kunti golti ala batu bungol kundi golta ka ke nyamo golti khatre la setiga wono e ka dango sa gum mo golga e ka kuke mo golle mediano mo gol nyetu olel be ala batu bungol kunna fay ke sababu te ala batu bungol ko mo gol nye parce que mella mo gol donc allah taala gole fo dolta ke jangaroti dolta ke fanko be bulu tumome imanson kende a benyen tumome imanson ewa na flo be bulu tumome manson fo ala la yangan katonata wollante imanson islamia ma fam fo saya nata asini beta no ka ke fengo fenti ay famuno ay moko waju falamma otumana mena ara au e khajelo ke ba asana nte ala la yangan katora khalu kafirunu ji khantu ani yadan telu amanna khontelu denkeni alita billahi alala ente la ta alala wahdahu ala wukilinati wa kafarna ntelu fisri wallata bima fenna kunna bihi mushrikin ntatun be fengo membatu kango kafu alama e wonte bulusla ntaka longa tani bulaslay fo nin dol la mo la te ran khema nene kheke bulu fengo dol bulaslay khe mo bayata bo ojo bulalale me amandi afandu sukunyo o kika le biji na falamma tumana menna bejela afalam amanke yanfa'ukum wana faketani mogonu nye ila limane aman nafanye tumome ni gajelo ke yangan katola ni mu ala la takasilo leti ala la takasilo me to nyala na khola tambi ala jongolo kono khasiran perdo keta o dula kafiro be ka fuli mala hayan da suran da sokota jang ninni hayanti allah taala qadda tawni hayam menti a imma fo kay limani ataba khaytelu kay simbo fento ifisa wala ta fema itunu keta men batu bagoti ala go falam yakun amman kifew yanfa'uhum konna fake tawni mogonye imanuhum ila wolo la limani amman fenyinya sebe nyi man son fe dasata o limani amman fenyinya e webe panko wala fe dasata e webe hadama dindinya ko tuma ma ala batu fe dasata e wa iman son ala ko fama fo sa ya nalingo ala ko tigola wal limani amman fenna fama lamma tuma me ara au ba asana akante ala la yangan kato jetumome jangaru jogolu masibolu sayalu sunnatallahi ala ko ni munte la takasilo fanneti fil allati takasilo me khad khalat ningani na tambi fil ibadi na jongolu wono jongo wa damu takabri adama fojan ala la takasilo le munti ni mo manson ala bula waqto ala sina yangan kato doti dia quoi isi nimisi dusukun la ala no fe mais nimisi me fe nyinya anoto ala kanna ninken alsila allah taala go ningo keta dron wa khasira peredo sike bulubo sike hunalika o sayandula wala o yangan katan jigi waqto al kafirun kafiro nimisi abulusibo ajigo itege afoko heran ta tenye bitugo bayina allah taala le fala kanal kisaka bama ala suran dafa nini haya menti khayina la fe suran kungo ni akun barajo menu bala la kay din islam dingo bema khane mo la sin islam pure bema akenyem bodati kenema anillahara be sungaru mengono sungaru harsa ka duwoke atimmo o kendea o naflo o soto o limania o tetosito o be alabulu ala ga dinyal bema ha din islam dingo bema ha tedul konto men be bola sungo sinota ka sijan ni tile kandina ke gonto ke barkala sunno abosu kana jan fembalem asaga karamo gonto men bokulo tal men ba ma felela ka be gonto do ka benye do ke gallonye e wa tamadi odulu toujours nga fanyama mamme nyine ko ni xaje mbe sin mbexa ngota fenki kale xalamela kolto ni sungaru gono wala xama hadama dingo na ko beto kenye e wa isa barkala o ko to mun tisi do kay ma fe ga ken tefanye me ga ke mo ki kala la trama kela hinatela dolo ga ken tefanye men na ko monte ga fo mba fo hanne pour que ga ken tefanye